Ibnu Mas'ud pernah berkata, "Ya lisan, wahai lisan," bahkan geutimplak, ureuëng awai nyan geutimplak bak lisan, geucok lisan geumat, "Hai lisan, qul khairan." Peugah nyang gét-gét, nyoe lôn peuingat gata. Na peue nyang peugah haba sidroe pih bèk ié gob, mungkin tu dia sakét ke na. Nyoe untuk tatimplak mangat sadar tuboh nyoe. Ureuëng awai meunan, geumat lisan geutarek u luwa, "Qul khairan." Nyoe lôn peugah bak gata nyoe, sigohlom tateubiet treuk, peugah nyang kebaikan. Dan diamlah kamu daripada keburukan, niscaya kamu selamat. Yang namanya keburukan, bèk tasampaikan. Apalagi na ureuëng-ureuëng laén nyang meuupat, nyan bèk tapeutroh bak ureuëng laén. Itu nyang biasa, karena gob kheun keu ureuëng laén nyan hana teurumpok plueng lé dia peugah bak rumoh ureuëng nyan. Ha, meunyoe hana, han teungeut teumalam. Oh mak, ya peugah lé ureuëng jih gohlom lôn peutroh keudeh. Ha. Padahai ndak usah, ya. Karena jeuet keu sabab kasyo ureuëng laén ngon gara-gara geuda. Apabila na ureuëng peugah saboh-saboh keuburukan keu ureuëng laén, bèk tasampaikan ata nyan. Karena Rasul peugah, "Man sabbaka man balaghaka." Tanyoe nyang tukang peukasyo nyang keu ureuëng nyang peusampai keuburukan-keuburukan nyang jipeugah lé ureuëng laén. Jadi bèk tapeutroh ata nyan. Karena meunyoe hana tapeutroh, ureuëng jih hana teupeue, hana teusakiti. Ban ka tapeutroh nyan ka hana deungoe, "Uma kheun keu lôn, na teugiak kheun keu lôn." Apalagi ata nyang sulet.